Akiringanithua na wamba bwa stima Meru, banana ba baria ni akari ba kaunti ya Nyeri baririkana kwithira nindi be nyuma ya wamba na kinya winyangia bwa transformer 11 mono mono iria ciiki factory ya kawa. Kujira winyangia bu, John Paul uria ni munene wa gitengo kia ukaria stima Meru rungu rwa Kenya Power System augite ni batikanite na into bia wamba bia stima. Arume banana baria bakwirikana ati bakuuma Meru nari bombite gwikirwa mpine kuumania na wamba na winyangia bwa transformer 11 ndene ya kaunti ya Meru, uju ni kuringana na abisa munene wa mantu jegie ukaria ki kampuni ya stima ja ndene ya kaunti ya Meru. Ni tumeshika vandals, watu nane ambao wametuhangaisha sana kwa hii eneo ya Meru County. Hao ni wajamaa ambao hawatoki sehemu hapa, wanakuja maeneo ya wakati wa usiku na haswa kutarget transformer za Kenya Power. Transformer kubwa haswa za 100 KVA. Bahatika kutrace na kuarrest hao majangili. Araugite wamba bubu butumite antu nkuruki ya 5,000 baria thina na transformer cia mung'ana ja milioni 22 ciithirwe ikinyangua. Kwa kampuni tumepoteza transformer 11. Hizi transformer 11 tukifanya estimate ni kama 22 million Kenya shillings. Transformer vandalism is not only a criminal offense, but it is also an economic sabotage, because kama transformer imevandaliziwa, hospitali, mashule, ma shopping centers hazitafanya kazi jinsi inavyotakikana. Bakiuga nandi bakethirwa kinya bakithingatana na antu baria bakwenderwa into bibi kagita karia binenyangua, ndikene kinya bukubekira mpine. Tuna warn wenye wana receive hizi copper windings, more so wenye wana run scrap metals, scrap metal dealers, that we are coming for you, wenye wanaruhusu ku receive these copper windings ambazo zinaibiwa kwetu. Hatutakaa tukiona, tutachukuliwa hatua kali kabisa. Enyangi baba baria barikite gwikirwa mpine na gwikwa kotini baugite mono betikira transformer iria ci guntu kuria kwina factory cia kawa. Out of the 11 cases, itantatu ni cia coffee factories. Kwa inya mawatchman jaja ukaria coffee factory cietu, inya bo bongwa bena ngugi ndito, na twinthe akari betu tukomba gutwarania nikenda ngugi ikaumba kuthira na winyangia bo bukathira in general, Meru County. Gatukarie ni transformer iju, ukeja kwona any suspicious activity akui na transformer, tafadhali turingire the report immediately. Nitukurita ngugi na macibu jetu, nitukurita ngugi na borisi, na inya ugwe mukari o Meru, turingire report immediately, utwire kwi mantu urona kwina transformer yaku. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiriri wa Kangangi.